Сахатилвентен Сахатилвентен Агропромышленный комплекс Айдытыгар инвестиционный барьектор Олокка кирилеригер анан 5 миллиард солковый харчы көрербегер геттелер. Итенник документ бұры бұтылыстыва сайтыгар тахардылар. Көрерлебит харчыты хайстыватын табары оңырон тахарадчыларға. Чепчетеля кредит беретерілтегі субсидии бұхыдынан барьега ден сұрулар. Аграрны хайстывалар 310 миллиардтан кыраты соқ инвест барьега Олокка келеректерін сөп ден өйдінер. Оны тахананты хайстыватын продукциятын ес оны тас ырына катақсыны түргеті тиеген. Итенне оңырон тахарадчылар өпеттюнен тіректек болуларын түст Студент, билетиллер. Техайство Терсолталах, Техин Барбака, Сетиенах, Сетиен Силгатругар, Улахан Охсулах, Сердуиду Сетиенах, Ненбрилюнах, Сотрукеменен, Оюр Бахарон, Кюджитер, Борахтах, Бочукава, Кобулюнцеп. Книджила Катенкура, Члер Биргалилер, Ненбайл, Куран, Джилихер, Дойду, Барбутл Сватиннигер, Саскур, Техин, Ити, Тухатен, Тухананда, Касте, Канада, Ден. Бигун, Оюр Сихана, Хиларигар, Департамент Салаячитен, Собиячи, Джулстан, Хон, Сурнал, Стригата, Курсихитигар. Эттен. Ультимен отут бехес очередах муньяр депутаттар ББСК кирбит алтон чаба пруху джуллестилер. Бир бастыканын республика барутылстыватын бересдетелем бастыка солбиятчы Дохуна Гагар Михаил Осипов кандидатуратын бигергеттилер. Күнікі саңырғар экономика министригар Денис Белозеровы уанна тиха хайстыватын асуэль билетикетін министерин Дохуна Гагар Александр Атласов кандидатураларын бигергеттилер. Оно тахнан шотнай палата изджалы органларын кехе барабрыгар болмочыны улетен камнахан отчетын саналатылар. Пленарным муньяққа сүрін болғамта кетінші онағыз, онна баланды мыт, 19 сүрбе сылларғы республика бюджетін тухана соқуынға улар тылыры келдериге ураллар. Сахасерегартызды дүттен көтен кәлбе самолеку кутталлах инфекция хаптар бұт ғырығық бары білібет. Итендік сценарийда Роспотребназар үлхеттерегар таздой дүттен кері ғырыны бұхарарға туғыламыд өрек болла. Өрекі Якутия компания Роспотребназар суғал көме пограничны соус пөлхеттерегі тынылар. Итендік өрек негеленнеға сыстығанна ғыры таздой дүттен кербетін, оны тағынан биотерроризму өтірі сылақсын барар. Вот бары билягет бу андай дуга санитарный эпидемиологический трук билигин гаран турар. Окуддук бу жукускайтан көнери иштар көнгөт дугар кытайга окуру кадия яган оңлаллар онтон тайынгөт дугар эби Таиланд, Вьетнам куддук дойдуларга көтөллөр. Иннегенен бу дойдулардан арас сыстыганна ырылар окуддук. Лекаратка дика, деньги, чума, халера курдук, раханырылар, пассадырдарынан биеги территории битеки дектарин хэп. Горный Ахматонлық тоқтыра газтақ кыстатылар. Аспы сылғы ғылы сатар октябрске негелегеттін сүр балттанғар километр усталақ газ магистралін өтағантарды біттірам. Томуран тымныларын лоқ тоқтыр хаддақ аспеттерін кәлер материалға. Бир бастыгынан күйөктөлөн Антонина Дичковская жетигер кирбите. Инникеттүгер өргө майор огонун ититинере. Согото колорор саастаах кийеха күлүн тахыга кекке гарахаттар бааллара. Онон бу кыгыны олу сыннялаңнык сылаастык астым диен үөрекепсир. Олу сыннянныгыт билеринен ээ. Буру да огу кайда туп тиди. Кадери бул өргө күтүп анан ээ. Үзе. Мадири тиагате. Бу күлүн байыты. Оттон Кубаровтар жекерген саңа жейлерін тутталларыгар газ кирийден әрдеттен учуаттан оңысты бұттар. Эдер жон үле нехле капсестивной олоғын сүнгінен үгіз өттігер иллене соқтар. Онон газ кирийден бір еменеттарарға олыс табығастақ бол бұд. Маны ахан бұйыл улахан жейлері күннері түйінлері сылағынан елгейді. Төлі бір төттігер жекерген бюджетігер улахан оқсуыны көрсіп әтәқтір. Абыранды бұдаға енеке мағана тұннақ бітті. Мағана тұрғытатын сылай басайынан жевде келемеді масқайты қынада үліғатты келеген. Блин, жо абрала арис сыннялан же. Ата сыннялан бу, буда сыннялан. Блин, сөтүгей мас оттор сөрүм болар бу. Асы турдакан сөрүм болар. Сөтүгей кедестер же өрөкөн бу маска. Аны сайыңатта нехлекке ыллары эбиектери газка колбогон үлөлөрө салган ыктыра. Жордонтон такса ыл келлерге буланыр. Оны субсидияга бехе заявка берен турабыт жордон 5 ылга. Онтугайбыт ылга олокко кире дээмиттерине бит. Маны серге анау Курска үйерінен түйет олықта ғолаттар үлі месетінен қачылы бұттар. Туспа же от көрілден үрдіктен олырын әрі үлелерге бары табығаста ғысылу бетірілі бет. Территорияның ардыған көрі бет. Вызав болдығына, қолы бұр вызав кетіқіні
котелром улаха, с кахнга время раста як были нехне, он им бартен корен истена растан, миревит. Ты сирикер кюхтелен уотал майяртан, Джон Лого Чепчен, Селенахсон, Оттук Масбелемнений Тигер, Анна Тебегал Джибат, Салги Улуский Нигер, Берджигастека, Гастахану Лелере, Бланнахтак Бараллар, Адлена Тастырова, Иван Слепцов, Горной. Сахакинелер Андрей Дутага кинофестивальдеригер. Бокахан тоқсунни ига Болгария режиссера Милко Лазарев. Саха серигер устубот ага кинете Берлинале кетинчи унагас кинофестивальдеригер сүрүн конкурска кирбитем. Оттан күн бага Москватага түрдүнүз кине Андрей Дутага фестивальдеригер. Эдуард Новиков тоян кыл устрын кинете А категориялык сүрүн конкурска кирен көндө. Бүгүн фестиваль кытылактыры пресс-конференция бердилер. Кинени өгүз көрөтчү Харахулак күрбүтүн тухнан эттилер. Фестиваль түмөгө сарсын кие таксыга тоян кыл кине Африкаканы көн таксыга. Экранга көпкөр кодой болгон көчтөр бул. Онтон бул баран көрбөп доор кодой бут улахан биле экраны бүтүн хабардан көтөрөбүт. Ону биенди көддөр бүтүр болор эсак. Ин тох болу бит жана бутум жулан огус. Иле кодой ол кемге бит деп таатыр көрбүтүн болор. Ини жана бүгүн гынан баран критиктер этелер тох жилер. Ваши глаза, актер, менер вот, ол чакчугур готтилер. Он кинер биле билбеттер бит монтаж там бутун. Олахаманны котойук тиби гулу тургурдугана тороннун нугулу муттаревич. Бүлү лоха күн бүгүнү сударыстыны политическая деятелеринен Степан Наржуков, Степан Гоголев, онна Гаврил Череф аттарынан кен туттар. Республика күнүгөр улуска биллилех жанатын уетитиге үгүстрэхэне үтэхтирам. Степан Максимович Аржаков, Блатын Оюнускае, Максим Аммосовы, Исидор Барахова кытта. Сахасыра автономияны ылытыгар, элбаулы леспиткихи. Онон бол сударыстывынна сүй сылыгар, бүлү жону сергеде бир бастакыннан кене атын ахтан санан ахыға. Себеттер ақсыз сухал ыңрылақ сиестергер амбастан бу хақайрыгар автономия беритін бапуруан турарсан совет национальностер. Кирен кини этигиллер бита бу хахаирин автономия оңурвакка ден онуттан совет национальностер ылынан бу боппуруу белемнири Степан Максимович Аржаковка сүктер бита иннегинан тыычча тогу сүйш сүйбе икки ыллаакка муусустар хүйбе хетте күнүгер Саха Сирия автономной республика болбута. Степан Наржаков Алохтоқ церковны приходской осколаға уэраға сағаламыда. Онын сеттерін кене 115 сағын толуытугар, бұ осколы турбутсерігер сквер тұтылан білеген корат бір кәрі көстүйтінен болар. Өсі бір кен тұттар сударысынна дейтел біт ұсыз КП апкомын бастық секретары Гавриил Иосифович Череев болар. Кене атын бүгінгі күнге орайон бір самой улахан осколата корат улусата сүгер, оны тәне чочын әйлегер түмел үлелер. Онтан Степан Филиппович Гоголев Саханурота уэрэхтэг болуутугар улахан окулаты киллер биткихи. Ол курдук наркомнан олорор кемигер, ити бапуруху туруран сетте кластах уэрэхтэгин бар болбута. Саха АССР политическая ону государственная деятеля Степан Филиппович Гоголев. Кене народун овагон кихе барыта уэрэхтэг болуан бағарара. Кене республикатын сахатын народун. Үйлеға сырдык үйте ата үйлерттен үйеға күрік мәлде ақтыуға тұруаға. Эти күрдік үз сүді жанлар бұтығар өйді бүйінік бәлейлерттен ұраты, кеннер аттарын үйететеге ұлуыз бары осколаларығар әлбәқ тәрәхіннәғ үйле барар. Итеніне қорапы тұлжыттарығар білігіндер әргіна қаз бірдей түмәлге экспозициялар тұраллар. Анна Василева, Накенти Колесов, Сахатер Виньета, Бүлі. Республика күнін көрсе жүкузка лоқтақтыры флешмоб оңырдулар. Доғырдығы бұл ұсатығар мұстыбуд жон биллер екутянышқы рәніллатылар. Түхеді тәржі тымны болан ағаяқ декихе мұстан акцияны өрі көтігіл үләқті көйетілер. Россия түлі ақарты афанасия фанасия қымсаныңлар көбіретен күттатчылар дұғойын күлін өрін көтен тарғастылар. Аркадий Михайлович Алексеев это сакакын үнкү деген үнкү эвдеки Степанага урулуп үрө анан үрүмөчү үнүн курдук арижен кир халлан курдук деген үрөнү би кылып так бетен улуп анан мен бүгүн ием Мария Алексеевна Афанасьева агон төт сагын толла анан бу тухана мына кадделивин бары үрөк кайын күтөк кайын республикабыт чечири хайда турдун.
Көмісылы көтенек атта қоғы садыны тілләтчілерін айыркен сері жоқұскайғы болдан. Үреғы жоғырда қоғылыр ұталар конкурс 10 сұлыстаты республика барымынның ұттан әтті үстен тақсы оғығы ұлыр саты бұл еңірді. Бұ күрес ұратыта ден аптер Меладес Надежда Макарова ұрыларын ұлағынныры болар. Үйәч әпперінкіне айыр үліға анатан ұры ұлыр оға ер көта ұқықтан сырды каталағар ден Меладес білетер. Конкурска барта сеттон сетте хисого кыттыбыта олонтон сеттон номеры бигирен көрен сыналан барта холбон хеттон номер бар басыбыга басы консерге оны икис консерге Амалуғына баған әлеген олықтағы Юрий Гуголев тұмны оны құттан дұрубетін бұғыр көтер. Төхеді дұрубетінің қатшықтақ болар, олырын қалбаққа раз жергінін қолынар. Дікті дейбай ұққам, дікті кәрі көстіуте, себеккелері кәріте, нарын кәрі айыты. Дікті дейбай ұққа, кәрі тұлы саңаран, үгі сөріларттан бұғанар, өтігейін кәрітін. Бүкірдік Юрий иллен кемігер қоған сүрер. Юрий ордық айылға тұғынан қоған нұры сүрерін сөбілі Аны тұран тымны ұны көттен сағылавыда сүрбеттен тақсасыл бол бұд. Деткінан жарықтанан дұрубиян білі тұбыста ден өйлі көпсер. Өкеті сақтырды лақия құттабын қайыр ұлы тымны тұқтақ үс орғынғын ең барытын көндірі. Аммалығын үрдінен тұғыншеттен тақса дұрубиятынан қатчақтақ жаналырыр. Бұ олық ұстықтарын әттерінен қанырынан білбіт жан жиағаларын қалбаттарын, таланларын жоғырдарын сайынырыларын тұғығар, кенелері өйеңі реабилитациялағыңы бұланына құлі барыр. Ал күрдік бұй үрие Амматағы социалының қаралты өліғеті Наталия Джисковская табақырын, өйен таланын арияргар, обсестіваға тақсырыгар ұлақан көмі болбудам. Олқытарды ғылақ үтчаттар, имбелит үтчаттар әлбәқтер. Ол егер бұй Юра Гоголев бар, ол семинарға тақылып бұдығар, онын бұланы Юра жығынны арғы құрыйырғы өйеріне әйден қоғанын өтчолғы құрыйын ғала бұды, етекке тұғын жоғын ұлақ. Юрий обсыстыват уалақ кейі болар бүнден нәлекке ұйоңы ұтылар тәрәхінерге күхтіақты күттар. Ол күрді кені ұлыр дағаны итеніне жаңы рас техникаларын өліменнен берер. Бағанаты балаған ер қалын қалбаққа өйі үрөдер жонлар батыған кенер сөйбелерін ұлынан бәтер тұппалағы бұмандың нәді біттен тұс бәтін сайынларан кенеге келбеті үмкен өрі. Бұқырды күстәқ саналақ еңнекер әлләғін бәліттер олық ерқаттарыттан чағай баққа, дұрубай жонығытта тәңі олық ұстын баран ехелдері кейіні өрдер. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Илья Лыткин, Сыға телевидениеті, Амма. Бұл жасқа сонымы тетенек болғымтауға тиен мақтана бұн бүйінгі күн түмігін аны кейі ағы саңар жасқа көрарым. Әтенге болың.